Nandito po tayo sa Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay San Isidro, Floridablanca, Pampanga. Makakasama po natin ang napakasipag na kapitan, si Kapitan Ralph Baul po. At may request po siyang tungkod sa kanyang constituent, sa ating constituent dito sa Barangay San Isidro. Ayan po, kakatok ke po keng gate. Hello po. Tungkod po, tungkod, opo. Kaya po, actually po, ngeni, kaya aus-aus na, Kap. Sige, sakto, biyatan ne po ako agad. Opo. Ay, Nay! Konsehal Jojo Vitug po. Siklod ku po. Pakilala mu ku? Opo. Ninung kapatad ku? Teacher kayu po. Ninung kapatad ku? Keta king asawa na kapatad ke. Ah, makanyan po. Oo. Ano ta, kung isang marinig. Ay, ali po, ali po. Ay, nabi ke po i Kap. Mitutumba ku kasi. Nanu ko pong full name yu po? Generosa. Generosa. Medina Miranda. Medina Miranda. Kasanting yu pa mu lagyu, Generosa, ne po? Pogi mu naman e. Ay, ilan ko po? Pogi ku kanu, mga kakay. Balu da ka, pero dakal po salamat, Lola. Siklod ku. Ang kaba ka itsura, mekaba ka buak ne. Opo, mekaba ku buak kasi po, atin yang istorya ing buak kung ini. Paglaban keng Barangay Gutad. Mewa. Ah, oo. Opo, pila na ko pong banua? 89. O, lawen mu na. Mag-89. Ala man keng itsura. Balamu, 75 ko pa, Lola. Actually po, i Kap, minaus ya po ngeni kanaku. Lola, minaus ya, lukluk ko po, sige. Minaus ya po i Kap. Oh, ngeni i Kap, sabi ku, "Tagtan ne aku." Ay, ini po, ini po ing tungkod yu. Yan, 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 tungkod. Bayung-bayung tungkod, Lola. Balu mu. Enerosa? Enerosa. Uy, generous ne. Generous, wa, Enerosa. Lola Enerosa. 88 years old ne po, pero ala man keng itsura. Balamu 75 pa. Matua ku pong apat a banua kang, atlung banua kang ima ku. 85 ne. Wow. Ano, balu me, apulitan ka? Balu ke po. Balu ku la po, balu ku la po. Ali marinig. Aku mu, aku ka. Aku mu, akala ku kanyan marinig ku. Aku Ayun, marinig kayu, deng aliwa po, tatanda ku rin, Vitug aku. Ali po, ali. Pasalamat kata po kang Kap Baul. Ane po kasipag e. So, kaya aus-aus na kanaku. Kaya ni apu yan. Opo, aus-aus na kanaku. Ngeni pa mu. Lola. Pakadapit sa niyang keka. Oo, pero i Kap, yang minaus ya, kaya atin dita din, wa. Balamu, atin yang abanggit, pero siyempre, i Kap po, uling minaus ya ngeni. Pero ing doktor, e naman anting dininan mu na aku, ne. Opo. Ing pagamit na kaku, itang tatang lang neng makanyan. Ah, kay. Uling matua na aku, katang break. Walker. Wow, uling ini. Ayan po, pansuporta yan po. Pagkalalakad kayu, suporta kayu. Ita kasi medyo mabayat siya po, eh. Awa, guguyod na yan, eh. Wa, guguyod siya. Pero nung talagang kailangan me, nung talagang kailangan me, potang mikating kata, ya, tagtem pasibayu. Kaya po, ne. Siyempre. Marine ku kan pat kanita, matakisanan keka. Ayun, eh, po, marine kayu po. Panye mu la, ne. Wala yung sinabi, ro. Ay, potang, at ang dako ya, Tony, puto, kamanan dako. Ayun, eh, po, kalumanan, kumanan na naman. Eh, wari na lang, pamilya tano man din, kamag-anak tala po din. Kamag-anak niya, Tony. Opo, opo, kaya po ito. Ay mu po, kawangis kay balbas. Ay, yan, wa ka itsura niya, yun, may kaba ka. May kaba ko po. Ne. Opo. May pogi ka la. May pogi la, Lola, Lola. Ay, paborito ko na ka, Lola, oh. Ito po, mga kakay, maraming, maraming salamat po kay Kap Ralph Paul ng Barangay San Isidro na may natulungan na naman po tayo si Lola. Manyawad ka, pene, at ini kene, itang anak ka na, eh. Opo. Keni ka, parienta ning vlog. Kap, keni po, parienta ning vlog. Okay na, okay. Okay na yung kani Kap. So, miyabe-abe tamu po, misaup-saup para keng panyulung ning Barangay San Isidro at ning Balen, Floridablanca. Kayabe po deng kekatamung kaluguran a PWD sampung senior citizen. Aku pin kayung pambansang konsehal Jojo Vitug, magpasalamat keng partner ku, kang Kapitan Ralph Baul, magpasalamat keng akay ni Opo, pasalamat ku naman, eh. Pasalamat siya naman ni Lola keng akay ni Lola po. Keng kekong kaganakan ampong kapanyausan. Thank you very much. Oh. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayo lahat. Thank you, Apo. Okay. Diyos ko.